Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгэр икки күн устата республикатааҕы 22 аҕа күрэҕэ бэрт үрдүк таһымҥа ыытылынна. Күрэх үөрүүлээх арыллыытыгар Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы миниистирэ Елена Волкова, Ил Түмэн сир сыһыаннаһыыларыгар уонна айылҕа харыстабылыгар бастайааннай кэмитиэтин председателэ Сахамин Афанасьев, Саха Республикатыгар аҕалар лигаларын председателэ Айхал Габышев кэлэн кыттыыны ыллылар. Күрэх кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ алгыс тылларын эттилэр. Күрэххэ барыта 17 хамаанда 15 улуустан кэлэн кытынна. Ол иһигэр олохтоох Чурапчы улууһуттан икки хамаанда киирдэ. Манна даҕатан эттэххэ, ааспыт сылга республикатааҕы күрэххэ Сылаҥ нэһилиэгиттэн Семен уонна Владислав Макаровтар кыайыылааҕынан тахсан, быйылгы күрэх манна ыытылынна. Төһө да силбиктээх тыаллаах күн буоллар көрөөччү үгүөрүһэ муһунна. Күрэх бэйэни билиһиннэрии видеоролигы тэҥэ өссө алта түһүмэҕинэн барда. Күрэхтэһээччилэр бары түһүмэхтэргэ эрбии тииһин курдук эриэ-дэхси кииристилэр. Бары даҕаны бэйэлэрин улуустарыгар бастыҥ дьиэ кэргэттэр талыллан кэлбиттэр. Нам улууһугар отборочнайга бастаабыппыт. Уонна бу күрэхтэһэ кэллибит. Настрой хайдаҕый, төһө бэлэмнээххитий? Ото настрой үчүгэй, оһуобай. Бэһэ уолум бу Бэһэ уолум уон төрдө хаанды туолбута. Ону хата хааспытынан хапсааллыбыт. Үчүгэй. Бу күрэххэ иккиспитин кытта сылдьабыт. Бастакы күрэххэ 12 16 оҥорон төрдүс миэстэ буоллубут пока билиҥҥи балаһыанньанан. Билигин буолла прорубание туох диэн буолар проруби. Онно баран эрэбит. Онно дьоммутугар, аймахтарбытыгар, билэр дьоммутугар ити истин эҕэрдэ Чурапчы Сыланыттан. Биһи Федоровтар дьиэ кэргэн кэттэрэбит. Мин Николай диэммин, бу уолум Аркадий диэн. Амма улууһуттан кэллибит. Биһиэхэ Аммаҕа Хүббэ үс чыыһылаа буолбута. Маннык аҕа күрэхтэһиитэ онно бу кыайаммыт кэлэн турабыт республикаҕа. Амма чиэһин көмүскүүбүт. Та күрэхтэһии тэҥҥэ баран иһэр. Пока иһин ортоку баайыга сылдьабыт. Та бэйэбит Усмая улууһуттан сылдьабыт. Усмая улууһун представляйдыбыт. Эдьээттэрбит. Иккиэн кэлбиппит. Таһин бэлэммит диэн онтон күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ били буолан хайдара барыта ыксал. Еген курдук тааны да бу нэһилиэгим дьонугар махтаныым этэ. Туттар малы гини били булан биэрэргэ оперативно баайата кытта көмөлөспүттэрэ. Оннан та бэйэт дьэ үөрэхтээхпит. Инник күрэхтэһиигэ. Былырыын эмиэ кыттыбытым. Онно мас суоруутугар бастаабытым, быйыл да хатылыам дии санаабытым. Хайдара кыаллыбата. Этап ыарахан этаппыт махсуораһына. Кыайыга төһө эрэллээххитий? Кыайыга эрэллээх буолан тикэллэппит. Эрэлбит ин баар билигин даҕаны өссө Маннык конкурс туохха туһалааҕый? Маннык конкурс аҕа буолунан туох чугастыы буолаллар диэххэ уонна аҕа буолуттан онно манна үөрэнэр көрөн аҕатын көрөн. Биһи Осиповтар диэн дьиэ кэргэттэрэбит Нөмүгүттэн Хаҥалас улууһуттан сылдьабыт. Манна Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүү кэллэхпит. Хаһан конкурска кыттан бастаабытый? Былырыын эмиэ аллыппыт бастакыбытын быйыл иккиспит буолар булла. Былырыын Хүббэ биир хамаандаттан тохсус буолбуппут. Быйыл бу Москватыйа мөлтөөтүбүт ыла. Уонна пока еще. Хайдах ааһан иһэрий? Ханнык этабыгар хатыырый? Мас урааны. Суон баа түбэһэ алла. Уонна кытаанах эттээх. Оннук өйбө хаалан ыарырҕаттыбыт. Потом маннык конкурс диэн то оҕо уонна аҕа бэйэ-бэйэлэригэр чугас бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр гына наадалаах диэн. Бүлүүгэ улуус таныга бастаабыппыт. Уонна бу быйыл иккис сырыыбытын кытта сылдьабыт. Манна Чурапчыга кэлэн. Күрэх хайдах ааһан иһэрий? Күрэх аттан үчүгэйдик ааһан эрэ. Мас суора ааһан иһэр төрдүс буоллубут. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр туох традициялааххытый? Дьиэ кэргэммитигэр да айылҕа сылдьабыт, балыктыыбыт, сир астыыбыт, оннук спордунан дьарыктанабыт. Кыттааччы дьиэ кэргэттэргэ ийэлэрэ арыаллаан күүс-көмө буолан кэлбиттэрэ ордук кэрэхсэбиллээх. Хаһан да ханна да биир дьиэ кэргэн сомоҕо күүһэ ситиһиигэ кынаттыыр күүстээх. Биһиги Нам улууһуттан кэлэ сылдьабыт, Бастыҥ Хомустаах нэһилиэгиттэн. Мин манна кэргэним Андрей Андреевич уонна уолум, улахан уолум Георгий Андреевич кытта сылдьаллар. Бу республиканскай таһымгытан аан маҥнайгыбытын кыттабыт. Дьиэбитигэр, Нам улууһугар Ааспыт нэдиэлэҕэ өрөбүллэргэ муниципальнай этапка улуус иһинэн ыытыллыбыт аҕа күрэҕэр кыттан, кыайан, улууспут чиэһин бу республиканскай күрэххэ көмүскүү кытта кыахпытын көрдөрө, билэ-истэ кэллибит. Оннуттан дьоммун өйүүбүн, маннык күрэххэ кытталларын, аҕа уол оҕону иитиитигэр оруола улахан боҕо буллаҕа дии. Ол иһин туох баар күүспүнэн, бу дьиэ кэргэммитинэн бары кэлэммит, икки уолбутун кытта кэлэммит уонна биһиги поддержкалыыр хамаандабытын кытта кэлэммит күрэхтэһэ сылдьабыт. Бу Чурапчыга буола турар аҕа күрэҕэр биһи семья Васильевтар мэҥэ хаҥалас Төхтөрүттэн сылдьабыт. Мин бэйэм Васильев Владимир Иванович диэммин бу кэргэним Ангелина Анатольевна, уолбут Альфред. Би аҕа күрэҕэр уолум 14 сааһыттан кыттабыт. Улууска уже кыттыбыт, үстэ кытынныбыт, республика иккитэ кытынныбыт, иккиспитин кытта сылдьабыт. Күрэхтэһии мэлдьи тыҥааһыннаах, наһаа үчүгэйдик буолар. Оннуттан аамай махтаныам этэ кэргэммитигэр, кэргэммэр Кэргэним өрүү поддержкалыыр, наар маны күрэхтэһиилэргэ баар биһигини кытта өрүү кыадьар, өрүү биһигини кытта сылдьар. Уонна бу диэн эттэххэ бүгүҥҥү күрэх наһаа үчүгэй. Уол аҕатынаан сыһыана онно көстөр. Киһи доҕордуу буолар уолун кытта. Билигин ол хаамай мин аныахпар чугас сыһыан дии саныыбын. Улаатан бэйэтэ кэнники оҕолонон оҕотун кытта маннык халкыы маннык күрэхтэһэн туох утумустун барытын иһирдэ олох устун. Егоров семьяларыгар ыалдьабын, болельщик бииргэ төрөөбүт братым Виктор Викторович уолунаан Яннын кытталлар. Күрэхтэһии бэккэ баран эрэр. Дьонум иһин үчүгэйдик иһэллэр. Бүгүҥҥү тэрээһин наһаа үчүгэй буолла. Күммүт эмиэ үчүгэй баайытык турда. Өссө даҕаны инникитигэр өссө ситиһиилэр буолалларыгар баҕарабын. Күрэхтэһии ким кыахтаах кыайдын диибин. Макаров Николай Семенович диэн Сылан олохтооҕубун, Чурапчы улууһа. 2003 сыллаахха аҕа күрэҕэр эмиэ кыттан турабыт. Нам партизаныгар буолбута, бүтүн республиканскай күрэхтэһии. 105, 101 улуус кэлэн кыттыбыта. Онно үрдэ араахтан хотулар диэн нүрүҥгүрүлэр, мииринэйдэр, сунтаардар, тиксиилэр бары бааллар этэ. Оннуттан этэргэ дылы маннык мас суурутагын диэн хуох этэ. Этаба ат Көлүрүүтэ, ат сүүрдүүтэ, хайыһарынан сүүрүү, эстафета баар этэ уонна дуобат баар этэ. Онно төһүрдээх итилээхтик кыттаммыт республика биһи уолбунаан Макаров Володялыын кыттаммыт, иккис миэстэ буоламмыт, үрдээҕин тиэсинэн бочуотунан кэлбиппит. Оҕоро командалар, хаҥа кытта сылдьар командалар бааллар. Онон дьэ сыл аайы маннык кыттаннар, холо дьиэ кэргэн, хаҥа дьиэ кэргэн бу күрэхтэһэн, эһиилги сылыгар эмиэ бэлэмнэнэн, сыл аайы бу күрэхтэһии тыҥааһыннаах буолан иһэр. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр бу күрэххэ хаһыс да төгүлүн ситиһиилээхтик кыттар Таатта улууһун Туора Күөлүттэн Чупровтар дьиэ кэргэттэрэ муҥутуур кыайыылаах аатын сүктүлэр уонна республика аҕа баһылыгын анал бирииһинэн квадроциклынан наҕараадаланнылар. Дэби бу икки күннээх улахан үрдүкү таһымҥа ыытыллыбыт аҕа күрэҕэр үппэккис сылын ыытыллыбыт аҕа күрэҕэр күүстээхтик турунан кэлэммит улахан ситиһиигэ тиийдибит. Онно бу олох күүс унуруктааҕы күүстээх тэрээһиннээх улахан таһымҥа ыытылынна диэн этэбит. А так бу туохтан эттэххэ эрдэ 2015-16 сылларга улахан уолбунаан республика бастаабыппыт. Уонна бу орто уолбунаан былырыын үһүбэ биир сыллаахха үһүбэ биир сыл ыытыллар аҕа күрэҕэр иккис миэстэ буолбуппут. Бу быйылгы тэрээһиҥҥэ олох бу биһи нэһилиэкпит, биһи улууспут сомоҕолоһуута бу түмүгэ бу ситиһиибит кыайыыга таҕыста диэн этэбит. Оттон иккис миэстэҕэ ааспыт сылга үһүс буолбут Чурапчы Болтоҥотуттан Кривошапкиннар таҕыстылар уонна мотоцикл бирииһинэн наҕараадаланнылар. Үһүс миэстэҕэ Дьокуускайтан Винокуровтар дьиэ кэргэн тигистилэр. Бу курдук республика аҕа баһылыга Айсен Николаев биллэрбит Ийэ сылыгар республикабыт холобурга сылдьар дьиэ кэргэттэрэ биир сомоҕо буолан, ийэ, аҕа үтүө холобурдарынан кэнчээри ыччаттарын иитэн, бигэ туруктаах олоҕу республикабытыгар, дойдубутугар түстүүллэр.